gutambutsa igira hano imbere za Jean anamwomba mkewe kupita mbele. Uru smart kabisa. Gumaho turabyinana na. Kaa hapo tutacheza na wewe. Abasigaye bataraza bagumyaho. Waliosalia podium ibaye ntoshye. Podium imekuwa ndogo. No. Kwa hiyo timwumvishe ko bakoze igikorwa cyiza. Si umesikia amefanya kazi nzuri. Bakoze urubuga rwabo batanga. Wamefanya group yao ya WhatsApp na kutoa pesa. Tubahaye igisirimba tuba tugize nabi. Wacha tuwape wacheze. Dao. Abana bagukunze nabanyina baragukunze. Watoto wamekupenda pia wa mama zao wanakupenda. Uducurangira umukunga maze. Udumiye ni marambone kwigisha. Ndiyo tuhubiri. Kandi Imana ibaheze umugisha. Na Mungu awabariki. Kuco mwakoze Imana ibaheze umugisha. Kile ambacho mmekifanya mbarikiwe. No kuba mwubashe mukabikora neza mwambaye neza. Mmevaa vizuri. Imana Mungu ibaheze umugisha. Awabariki. Ngaho curanga papa. Cheza zenze.
dusabira umugisha ku Mana. Pigeni magoti tuwaombee baraka kwa Mungu. Nukuri. Heza na Pastor Gasafu. Mweze Reverend nawe mikoro dusabira